بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وحده. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Хаза сийлахь хила волчу АллахӀ Дала беркате бойла вайна тӀекхаьчна хила болуш болу мухьаррам бутт. Вай 2019 году, хӀинца йолуш йолу вайн тӀехӀоьттина йолчу хенан чохь сентябрь бутт, иза бусулба календарца мухьаррам бутт бу. С 9 сентября мухьаррам беттан 10-гӀа долуш долу Ӏашура де дузуш ду. ТӀаккха оцу вайн элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, Ӏашура дийнах лаьцна хӀун аьлла: «وصيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله». Оцу Ӏашура дийнахь марха кхаьбнарг мила валахь а, АллахӀ Дала цунна дахана долуш долу шеран къиношна гечдийр ду, аьлла, боккха кхаъ баьккхина вайга пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу тӀе тоьхна аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لئن بقيت إلى قابل», тӀедогӀучу шер чохь ша кхалхаза хилахь, «لأصومن التاسع», иссалгӀа де кхобур ма ду ас, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И Ӏашура де, и хӀун де ду? И Ӏашура де ду-кх мухьаррам беттан шена чохь хьарам хӀума дан, белхаш дан тӀех чӀогӀа хьарам долу бетташах бутт бу иза. Мегар дац цу чохь хьарам хӀумаш дан. Оцу беттан чохь марха кхабар, сагӀа далар, Къуръан дийшар, зуькар, Дела хьехор, доӀанаш дар беза бутт бу иза. Дийцаршкахь хьадуьйцуш вайна и мухьаррам бутт, и Ӏашура дийнах лаьцна дуьйцучу хенахь, оцу Ӏашура дийнахь вай дуьне стигланаш кхоьллина де ду иза аьлла. Адам-пайхамар кхоьллина долуш долу де ду иза аьлла. Нухь-пайхамара кема Жуд олучу ломан уллехь сецна хила долуш долу де ду иза аьлла. Ӏийса-пайхамар стигала хьалаваьккхина хила долуш долу де ду иза баха. Муса-пайхамар ФирӀавнах кӀелхьарваьлла хила долуш долу де ду иза. ИбрахӀим-пайхамар вина хила долуш долу де ду иза бахаш, дуккха а дийцарш дуьйцу цунах, хаза хан ю-кх иза, беркате хан ю-кх и Ӏашура де. Ша Ӏашура бахарг 10-гӀа бахарг ду. Вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мадинате веанчу хенахь, оцу Мадинатехь жуьгтий байра-кх цунна марха кхобуш. Цара марха хӀунда кхобу аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттинчу хенахь, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ФирӀавнах кӀелхьарваьлла де ду иза, цундела кхобу шаьш марха аьлча, вайн элчано аьлла-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «Суна тӀех чӀогӀа там ма бу сан ваша кӀелхьарваьлла волчу дийнахь марха кхабар», аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, марха а кхебар, шен сахьабашка, шен накъосташка кхаба а элира цо иза аьлла. Доккха ниӀмат ду вайна Дала делларг, хаза ниӀмат ду вайна Дала делларг. Вайна тӀекхочуш долуш долу и Ӏашура де, марха кхаба а деза вай, цу тӀехь къахьега а деза вай. И марха кхобучу хенахь ас ният до, Ӏашура суннат марха кхаба аьлла ният долуша, и марха кхобур ду цо, дисина мархаш далахь, фарз шен дисина мархаш далахь, и дисина долуш долу марха доькъуш кхобур ду цо, Дала мукъалахь, Дала и фарз марха кхобуш кхочушдеш, и Ӏашура де марха кхобуш деш, кхочушдеш хаза ял лур ю цу сагана. ТӀаккха цу дийнахь дуккха а доӀанаш дан деза вай, Деле хьастадала деза вай, миллагӀа долуш долу доӀа дича башха дац, миллагӀа долуш долу доӀа дар деза ду цу дийнахь, сагӀина хӀума ялар деза ду цу дийнахь, Къуръан дукха дийшар деза ду цу дийнахь, Дела хьехор деза ду цу дийнахь. Лекха а сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу денна лерам бар лойла вайна. Лекха а сийлахь хила волчу АллахӀ Дала и Делан элча ваханчуьнга дахар лойла вай, оцу Делан элчано ког баьккхинчуьнга ког баккхар лойла вай, оцу Делан элчано кхаьбна хила долуш долу марха кхабар Дала лойла вайна. Вай кхетам боцуш, вай дегӀан кхетам боцуш АллахӀ Дала вайга дегӀийта лууш долу хӀума доӀанца дегӀар лойла-кх вайна. والحمد لله رب العالمين.